Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Kembali lagi bersama Arisa Channel. Kali ini kita berada di tol Trans Jawa, tepatnya di Kabupaten Batang. Di sini kita akan memantau armada bus yang lewat di area sekitar sini. Ini ada armada dari Tirtomulia Agramas, baru saja menyambut. Dan dari arah sebaliknya ada Agramas kembali, ini BM05 arah Jakarta. Dan ini terpantau satu unit armada dari Agramas kembali arah Surabaya dengan ciri khas biasa warna merah putih. Dan dari arah timur terpantau satu unit armada dari Ramayana. Menyusul di belakangnya ada satu unit armada dari Murni Jaya. Terpantau kembali ini dari arah timur ada 3 unit, 4 unit yang ini dari Berlian Jaya. Disusul belakangnya ada Laju Prima sama Lufthansa Konvoy. Dari arah timur kembali satu unit armada dari STJ menyusul yang depannya. Dari arah Jakarta satu unit armada dari bus pariwisata sama truk oleng itu. Mantap orang telolet. Nah, ini dari arah Jakarta terpantau dengan kencang. Ini ada dari bus pariwisata DPR Kota Tangerang. Dan dari arah sebaliknya ada satu unit dari Baladika arah Jakarta. Terpantau ini dari arah timur beriringan dari Garuda Mas. Di belakangnya ada Laju Prima. Dan disusul ini ada si oren hitam yang sangat mempesona. Motra ya, dari STJ Motra hitam oren Jakarta. Dari arah timur terpantau dari Pandawa 87 arah Jakarta. Dari arah timur terpantau satu armada dari bus pariwisata. Dari arah timur satu unit armada dari Agramas. Disusul dari Sudiro Tunggajaya. Dari arah timur nih kembali satu unit armada dari Agramas. Terpantau kembali dari arah timur ada dari Ramayana. Terpantau satu unit armada dari arah Jakarta ada Agramas. Dari arah timur nih sudah terpantau satu unit armada dari Agramas. Ada Petruk. Dari arah timur kembali nih terpantau satu unit armada dari Murni Jaya. Dan diikuti dari belakangnya ada Sinar Jaya.
disusul dari laju Prima, dan di belakangnya lagi itu sudah terpantau 2 unit armada dari Murni Jaya, dan satu lagi ini ada warna biru dari Big Bird. Dari arah sebaliknya ini satu unit armada dari Agramas Abimanyu. Dari arah timur ini sudah terpantau ada Agramas kembali PM004. Disusul di belakangnya ada Garuda Mas Juan Jakarta. Terpantau ini dari arah Jakarta ini saling pepet 2 unit armada ini, saling kejar-kejaran dari Trabus sama Haryanto ya. Haryanto mengejar. Dari arah timur nih terpantau ada Garuda Mas. Disusul ada Rosalia Indah. Yang terakhir ini ada Agramas ini menyusul Rosalia Indah arah Jakarta. Terpantau itu ada satu unit armada libas jalur kiri, ada ACC mantap, Tunggal Jaya mantap sekali ya, ramai ya. Dari arah Jakarta kembali ini ada Agramas, dan dari arah berlawanan ada Harapan Jaya. Satu unit armada dari Jakarta ada Mahardika. Dari arah timur ada satu unit armada Harapan Jaya arah Jakarta. Dari arah timur ini satu unit armada dari Murni Jaya. Oke, terima kasih untuk rekan-rekan yang sudah bergabung di Arca Channel. Jangan lupa dukung dengan cara like, komen, dan subscribe agar bisa terus berkembang. Terima kasih. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.